Ngo ikirere ca Minembwe kinuka ibiziga vy'abasirikare ba Makenga. Y'abahungu ba Abahungu Makenga. Amakenga ndetse na Kaga. Kagame. Kaga kakarere. Kabisa. Akaga k'akarere. Kabisa kabisa. Rimwe Rugabo yaza avuga ngo vyatumye yonda, ivyatumye ananuka ngo nuko ibiziga vyasigaye. Ahubwo nabonye umuntu yamwiyumviye ko amushako za ndome zitatu. Yewe ga yewe. Umuntu Rugabo. Nge oyaye, urazi nje cyo niyumviriye iyo foto ndayibonye, ngira ngo ni kakantu nabonye abakongomani bakunda kugira ngo ni reste toujours, reste infiniment au pouvoir. Rero nivyo nibaze, nivyo nibajije kabisa. Reka twibandanyirize. Urumva ko kuba kagize abo muri twimareho rero. Yego, reste infiniment vraiment au pouvoir. Barahinduye. Nawe indome zitatu bamushizeko. Oya, si rest in peace vraiment. Ntawamenya. Reka mbane ndababwira musasanguzi ibyo tuma tuyagire hamwe. Ubwo Minembwe mwumvise situation, tuma turabire hamwe. Aho turaza kurabira hamwe ikirego ca Leta Itabara irega igisirikare c'u Burundi FDNB. Bikomeje. Ubwo mugabo mwumva impamvu bashaka gutera Uburundi baguma babarega. Umusazi nyamatopic akomeye. Niko biri, na niyo mpamvu nababwiye nti nimwicare mufate agatebe. Nawe usigara mucukumbuzi rero Itabara yareze igisigara c'Uburundi. Ikibazo ati yabareze hehe? Uca usanga babadekora. Aho tugiye kuganira ko Turacabandanya, turaza kurabira hamwe kandi muri no ntambara, canke muri kino kiganiro turaza kurabira hamwe intambara noneho Irani na Amerika bisubiye kandi. Wambikanye muko. Wambikanye kabisa. Wambikanye kabisa. Turaza kubirabira hamwe tumenye n'ico bigamije muri rusange. Ariko imbere y'uko tubijamwo mw'idonido, musasanguzi, reka mbere kwa Cody the Black duhere ku mirongo y'urugamba, tubwire ingene vyifashe, ubwo tubimenyere hamwe muri rusange. Karibu Oh, cane. merci beaucoup. Oh, Benita, ko mu mwanya wa mbere, ica mbere jewe sindyoherwa no kumva abana ba Afrika bariko barapfira hariya mu Minembwe. Utanguye uvuga ati iminuko y'abasirikare ba M23 n'abo Rwanda hariya mu Minembwe ni myinshi cyane. Kandi koko ndibaza si ubeshi ko ntawe utazi ibimaze iminsi ko biraberayo. Maze iminsi ko biraberamwo imirwano idasanzwe, cyane cyane abana b'u Rwanda, murabizi bo barahatikirira ku bwinshi. Rero ico nobanza kuvuga nuko mu kugeza kano kanya u Rwanda rwicaye ku muriro kandi utitezwe kuzima vuba. Urumva kwicara ku muriro utiteze yuko uzozima vuba, umwanya n'umwanya rero uwo muriro ushobora guturira Mw'itanura. Abanyarwanda. Urumva, bivanye n'ivyo ariko arahura ngaha muri Kongo n'ivyo perezida wabo ariko arakwegera, kuko bavuga ngo umwana w'imbeba ngo azi urwanko rwa nyina. Rwa nyina. Abanyarwanda bashobora kugira ibibazo byinshi bivuye ku byo perezida wabo, amateka mabi yasize yanditse, ugasanga ayo mateka kugira bayiyambure biranse, ugasanga identité y'u Rwanda imyaka yose isigaye ibaye abicanyi. Iyi niyo mpamvu rero babwiye ko u Rwanda rwicaye ku muriro kandi uzoturira Abanyarwanda. Ariko rero twinjire ku mirongo y'urugamba. Nk'uko ubivuze, c'est vrai, imigwano iracabandanya mu bice bitandukanye, za Mikenke, za Point Zero, nubwo bo barekamye badekaraye ko bahafashe, ntibigeze bahafata, ariko barimwo kamwe kamwe. No munsi rero ngene byari bimeze, icya mbere manze nishura abantu batubaza Mikenke, Point Zero, uko bimeze ni uko ivyo byose biri mu maboko ya FARDC 100%. Ijana, mvuze 100%, ubu vyumva umuroberi nubwo aba ahari nuko aba yinyegeje. Manze urindire, manze urindire. Narindiriye. Manze urindire. Narindiriye. Ndakubwire ko bahafise. Narindiriye. Sivyo? Rero uno munsi muri Point Zero, umuhari w'inyeshamba z'u Rwanda wari usanzwe ufise y'agace. Ako gace uno munsi niko kabereyemo imigwano. Sinzi yuko abantu babona kure babonye ibyaranze urugamba uno munsi. Twatanze n'amafoto amwe. Abari mu Mu magroup ma group. WhatsApp, hariho abayabonye, abatarayabona bijoyininge kuri iyo link, hama babone ngene abasikari b'u Rwanda bapfiriye muri Kongo. Ndetse wabona umusikari umuzandi yavuga ati urabona ngaha, aha ni urusoro rwaciye. Abasikari b'u Rwanda baje kwivaka imirambo yabo, batwaye abasikari bambaye ubusa. Yebwa yewe. Abagiye bagiye bambaye ubusa kubera ko impuzu Igasa zasigaye bagiye gusa abo batwaye. N'abajya bapfuye nubona ko za uniforme zabo z'indani Amabokisa yabo. Nabwiye ko petit frère abonye boxer avuga ati iyi niyo umunyarwanda, umusore w'umunyarwanda. Burya rero ubu bamaze kuza kubivakiwa, abo bari bapfuye babambuye kubera ko impuzu zari zuzuye amaraso, batwara bambaye ubusa. Abazarendo rero bahashitseho bari babakubitiye, batoye za mpuzu, batoye za mpuzu asikare b'u Rwanda bari bambaye, berekana aho amasoro yagiye araca. Bahasize ama antiballes, bahasize Bagerekanye, bagerekanye. Amakasike, bahasize ama tenues de combat. Muri make bakubiswe kabisa, batsinzwe mu buryo budasanzwe ngaha. Bisigura rero ko kugeza kano kanya Point Zero, Point Zero 100%. Inyeshamba z'u Rwanda zavuyeyo, izahacitse kw'iri icumu zirutse, zayabanga ingata. Rero ubu tuvugana, amakuru nkura hariya aremeza neza yuko inyeshamba z'u Rwanda zisigaye muri Point Zéro zatatanye, ziriko ziriruka kubera ko agace bari basigaranye ni akaba bakubitiyemwo uno munsi. Rero mugabo nikiza kubuza yuko muza kumva andi makuru y'amapropaganda, ariko ndibaza ukuri ko nyene murakubona nimwumviriza irya video. Abatarayibona muzi kuyumviriza amajambo azanye bagiye baravuga, canke mugende murakurikirana ivyo urya muvugizi wa Sokola 2 akunda gushikiriza. Birerekana neza ko u Rwanda ivyo uriko urakora vyose, canke aba batwigwaneho bariko baragerageza kwisubiza abantu babo, babizeza yuko hari ivyo bagezeho, kumva atavyo bagezeko. Rero muri make, aha muri Point Zéro niho uno munsi mu Minembwe novuge ko habereye imirwano kandi idasanzwe ikomeye cyane. Mbere bakavuga yuko amakuru avuga yuko izi ntambara zigiye kubandaniriza muri Minembwe centre iyo zameze nk'ijije ziva. Urabizi neza yuko imbere yuko bagaruka ngaha muri Point Zéro banje kugira offensive, FARDC irashika Minembwe centre. Rero ubu bavuze yuko imigwano igira yongere isubire ibandanirize muri Minembwe centre. Murumva neza yuko FARDC ifise n'icizere, ifise na confidence yuko urugamba bamaze kurusiga mu ntoki. Ntitwibagire neza yuko twamaze kumenya yuko ibijanye n'ikirere ubu babitunganije. Sinzi iyo nkuru ko mwayumvise. Ya, iyo nkuru jewe narayumvise. Narayumvise kandi gusa sinovyemeza. Sinovyemeza, nawe uremeza. Nanje ndakubwira impamvu novyemeza. Igituma ntovyemeza nuko ku mirongo, tukiri ku mirongo y'urugamba, tukiri ku mirongo y'urugamba, duhere hano nyene nk'uko wahadugiye nawe mu misozi miremire ya Fizi na Mwenga, wanashaka dushiremo na Uvira. Sibyo? Coalition ya FARDC yatakaje Rugezi, sibyo? Ego. Rugezi ubu iriko iragenzurwa n'inyeshamba. N'inyeshamba. Abasirikare batwimariye barayifise kabisa Rugezi, bari kumwe na bene Kagome hamwe na Sultani Makenga. Uburyo rero bigaruyemo Rugezi ni uburyo ni impamvu ngiye kuguhereza yerekana neza ko ikirere batagitunganije. Uti kubera iki? Baharasishije drone mu buryo bukomeye cyane, bunateye n'ubwoba. Sibyo? Amasaha arenga 10 na drone z'igihugu cy'u Rwanda ziriko zirahakororera amakompra. Muri Rugezi. Muri Rugezi. Hama coalition ya FARDC irevakiwa, irava muri Rugezi. Bamwe bavuga ngo babyita ngo ni repli tactique. Sindi umusirikare, mugabo ico nzi nuko Rugezi bayivuyemwo bitewe n'amakompra yariko ategwa na drone z'igihugu cy'u Rwanda. Hari uca wumva ko hakiri agasorobo ku kibazo c'ikirere. Haracari akasorobo ku kibazo c'ikirere. Kumbe tuza kukigaruka ko mu nyuma. Numvise hari ibintu numvise Bete yavuze bishobora gutuma tubigaruka ko iyi point. Reka mbandanize uko byarageze, sibyo? Ndazi ko tuza kurabira hamwe iby'inama nshingamateka ya Kongo bivuga ko bindi. Turaza kurabira hamwe aha muri Point Zéro na Mikenge. C'est vrai, intambara zahabereye, kandi ikintu kibabaje ni uko izi nyeshamba zo zibwiye ko ziriko zigwana intambara yo ku mbuga ngurukanabumenyi nk'uko nabivuze, mugabo zibagira ko ziriko ziritsinda kandi zitsindagira. None ugira ngo ubu bokubahuka kuvuga ko barashwe muri kariya gace muri Point Zéro? Ntibageza. Ntivyo bavuga. Bovuga ko barashwe muri Mikenge? Ntibageza, kubera bamaze kuririmba ko bahafashe, bahigaruriye kandi hari sécurisé. Ubu bwa bujambo ngo ils ont bombardé dans un millier, dans un à peu près, ntabwo dushobora kumva. Bo nyine barizi. Kubera aribo bayahafise. Kubera aribo bahafise. Niko bagiye bavuga, mugabo turiko turabona ibiziga. Turiko turabona ibiziga by'abasirikare bahaguye, iminuko. Mugani wa Benita, bagenda bameze uko, bagenda bafunze amazuru. Buhoro bwabara. Kuko urumva. Usibye ko hariho abahaguye, bahasangangukiye babuze ababahamba. Burya amaraso ahantu ari hahize igihe aranuka. Nk'aba mugani wa Kodi yavuze, barashwe bagenda bambaye ubusa, bateye amakasike, impuzu basaye hajya. Amaraso ntiyagize hariya. Niho yasigaye. Niho yasigaye. Haranuka. Sasa just sinje kuza kuri 1 2 3 ngo ku bya front line. Reka jene nganiriza abadukurikirana gato ku bya Minembwe, sibyo? Mhm. Eric arandyohega, mana yanjye, amakuru ayerekana ko umenga tubandanye. Eric yari wo mu Turaza kukizana, sibyo? Jene mvuye ku bya Minembwe, imbere yuko tuja ku bindi, niho hari kuhabera intambara z'agasakisaki. Mu bisanzwe ibi bintu biri muri Minembwe, sibyo? Izi ntambara za Minembwe ziraziritse ku buryo biteye ubwoba, nka kumwe byari bimeze muri Makobora. Sinzi ko mwebwe mubyibuka. Urumva? Muri Makobora hari intambara, mugabo ntizavugwa. Ndabesha? Zari zihari. Hari intambara, mugabo ntibyavugwa. Ntibyavugwa. FARDC yarahagurutsa drone zirenga 20 d'un coup, ikabacucuma, bikaba mu ibanga, ku buryo n'inyuma y'ukwezi intambara zaraheze, Makobora yaranuka. Ego, ndavyibutse. Makobora ya kabiri. Babandi bavuga ngo umanza ngo ari ingurube, ngo ari ibibuga byapfiriye ngaha, kumbe ni inkotanyi zaguye. Oh la la. Sibyo? Sasa aha rero no muri aha muri Minembwe niko bimeze mw'abantu. Nimureke guhenda, intambara zirahazirikiye. Ntabwo bariko bashaka ko abantu bamenya réalité y'ibiko birabera hano muri Minembwe. Kubera iki? Baguye mu ikosa ryo kwibeshera ko Minembwe bayifise. Bayifise. Fizi yose bayifise, ariko tubirabishe hariya muri Makobora. Igihe Makobora zihindura imirisho, bamaze kubona ko bahahoneye, atanabo gucunga Uvira bagisigaranye. Murabona ikintu bakoze? Bikubise mu gatuza, basimbira kuri ziriya mbuga zabo, bandika ngo twebwe ngo kuko Amerika yabidusabye, ngo tugiye kubahiriza amasezerano, ngo twikuye muri Uvira. Kubera iki? Barakubitiwe muri Makobora, baza gusanga nta n'abo basigaranye bashobora kuba bocunga Uvira. Muzo bibaze Fani. Irundi hose bari babakubise. Muzo bibaze Fani n'uwabizi. Asaba Tshisekedi: turagusabye ubikore nka ko mwabikora muri Uvira. Abaturage bacu ntibongere gupfa muri Minembwe. Bikore nka ko mwabikora muri Uvira. Donc Uvira, intambara ya Uvira yagwaniwe muri Makobora. Makobora baripigwa bimwe biteye ubwoba. Kagame rero agiye ngaho nk'umusatirizi, aregeranije abana b'abandi: Abagande, Abakenya, Abarundi. Abasomali, Abarundi, Abasudane, bose aja aziyatetse muri Minembwe. Barabakozemwo akazi, barabishe hovyo, barabamaze, akanda gasubiremo. Barabamaze. Barabamishe. None biragenda gute? Tuze turahuza ibintu, tuze turahuza ibintu. Jewe ku mbono zanje, izi nguvu bari bazanye muri Uvira, nako muri Minembwe, ndahamya ko zari nguvu bari bizeye ko ziza gutuma bafata Uvira cibura. Ntuzenya kara iriya ville. Baraka. Baraka. Urumva, bari izi nguvu bari baziha muri bazananye Minembwe. Muri Fizi. Izi nguvu bazanye muri Fizi. Ya offensive yari bamaze iminsi. Zijya ndemeza neza ko yariyo dernière puissance bari bafise. Bazi ko n'imiburiburi iza gutuma bafata Baraka canke Uvira. Bari bamaze gusohora na horaire bariko barakorera. Urabibona? Jesi na Uvira yari mu gipimo. Byagenze gute? Byahereye hehe? Birangiye naho bari bicaye agasusu bahakubitiye. Eric mugenzi wacu avuze ngo nakutubesha, Minembwe haranyerera. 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 Ntabeshe vraiment. Haranyerera kweli. Haranyerera. Ngira ngo twavuze ngo harumye. Haranyerera. Ya, ntihumye kabisa. Aha rero ndashaka ndabumvishe ko aha muri Minembwe bigiye kurangira nk'uko byagenze muri Makobora, mubyumve neza. Aha muri Minembwe bigiye guhera nk'uko byaheze muri Makobora. Makobora. Ntimwibaze ngo hari ibindi bishasha bigiye kuza. Wapi, nta bindi bishasha. Twitegere ko bagiye kubitirwa ngaha muri Minembwe. Baragiye gukubitwa. Ko baracyari- None haje uhitega iki? Uvira barahakubitiwe. Uvira bakubitiwe irundu gusa. Sawa niho rero. habereye igitero novuye ko None ibindi urindire n'ibiki mbona? Iyi ntambara Minembwe ni kujya nyine ihera nka kujya Makobora byaheze. Ntimurindire, ejo muzabona ubukete bandika Bw'amarira. Ngo turemeye ko ngo twubahirije ngo ibyo Amerika yadusavye bigenze uku. Bahejeje kugandagura sha abana b'abandi. Ni hatari. Ni hatari cyane. Reka twibandanirize mu busanguzi, tubandanye n'ino nkuru ya kino kirego cya Red Tabara Rega. Ariko Benita, utarinjiramo cyane, cyari amakuru numvise umusesanguzi yavuze ku bijanye n'ibirwa kirabera muri Fizi. Abashingamateka ba Kongo boba bagize ico babivugako. Aho mbere nanjye amakuru nari nayasomye ahantu, aho amakuru nari narose avuze yuko abashingamateka ba Kongo bahagurukiye bikomeye igisirikare ca Kongo, aho mbere bagomba gutuma ko uwurongoye igisirikare ca FARDC asigure impamvu drone ziva mu gihugu cy'u Rwanda zikaza muri Kongo, zikaza kwica abakongomani, kandi yongere asigure uburyo babona ama renforts canke babona amato y'igisirikare cy'u Rwanda ariko araca muri Lake Kivu, akigira za Bukavu n'ahandi, ariko ayo mato ntaraswe n'ayo ma drones ntaraswe. Ibi byavuye mu nama nshingamateka. Bwana musesanguzi, ndazi nawe inkuru wamaze kubimenyera. Tuvuge yuko abashingamateka bamaze gushangashirwa yuko FARDC yoba ikirimwo abantu bariko bararya ibiturire cyangwa bariko baratanga igihugu. None gakoze tuze tuvugana ukuri. Tshisekedi, hari umuntu atarazi ko haba no mu nama nshingamateka ko ata bantu yari afise? Umva, mu buzima bwose bw'igihugu, mu nzego zose z'igihugu za Kongo, Yarigenga. Tshisekedi nta muntu yari afise, bose bari abakabiliste. Bose Kabila hari ukuntu yari yariyubatse, yari yaripanze. Mugabo uyu munsi turiko turabibona ukundi kuntu, sivyo? Karubaka leta nshasha. Iyi nama nshingamateka ya Kongo yatangaje ko igiye gutuma ko ugutwara FARDC inyuma y'aho abari muri opposition baviriye he? Mu Burundi hari aho bihuriye. Byo navuze ni bariya abagabo baguye mu maboko meranda, sivyo? Baguye ahashashe muri make. Ibintu bagiye gukora ntabwo bazogurumana nk'urubeya, bizokoreka mu ibanga ntangere. Narekanye neza ko nyene icubahiro agiye kubakurugutura, abereke yuko kugwana mu nzira za politike bidasobanura gutiza umurindi umwansi w'igihugu. Cyane rwose, ego. Yaraberetse umwansi wa vrai wari bo bibaza ko umwansi wabo ari Tshisekedi, ça je l'ai bien montré. Ngo yaraberetse umwansi wabo wari we n'umwansi w'akarere. Rero nanavuze ko mondrere bashobora kuzokwisanga babaye nka bamwe bari ku ngoma ya Habyarimana, n'ubu bakiri mu buhungiro imyaka irenga 30 na Barasaza iyo mbere benshi None tuvugane ukuri, kuva dore izi ntama zitangura 2021, inama nshingamateka niho ikibona ko indege z'u Rwanda zivogera ubutaka bwa Kongo. Kandi ntiziraswe. Ntiziraswe. Iyi nama nshingamateka niho ikibona ko ubwato bw'u Rwanda buca muri Kivu bukagenda ukuri kwamye ntiburaswe. Tuvugane ukuri, niho bakibona. Ushobora gusanga kubera baba bibereye i Kinshasa batazi ibiriko birabera Ubu rero baciye mu buseruko. Ubu baciye babikura hehe? Nimba ego baguma i Kinshasa tubyemere, ubu bavuye i Kinshasa, bro. Neva yarakoze umuti. Yarabahaye umuhezo. Yarabakurugutuye, yaraberetse inzira nyazo, nibubake igihugu, bagwanishe ivyiyumviro vya politiki hagati yabo. Umwasi bamugwanira. Mugabo mwasi bamugwanirize hamwe, mwasi bamwigize kure. Ibi sinabitebako cane rwose. Aha tugiye kubona imbwa ifatwa hari imbwa iragira dede. Ihagarara ku maguru abiri. Nibyo tugiye kubona, imbwa igiye gufatwa amaboko akanya isase. Buriya n'aba ba Eric yavuze ngo ni umunyamurenge, n'aba nuko kumbure ngira ngo bahisemo gufobagana. Urumva? Uwo ni dubu. Bokorosha imitima. Eric ni dubu. Bokorosha imitima, bakumva iryagwa n'umuvyeyi. Akamo k'umuvyeyi. Semahanga monana mutanga kuririmba cise Fatshi Béton. Nibyo mutanga kuririmba. Ibi rero, ibi ni ivyamwa by'ibikorwa bivuye mu mubonano. Ntimuronde de gauche à droite. Kandi tugiye kubibona mu buryo buri direct ku mirongo y'urugamba. Bimwe nababwira, Minembwe bigiye guhera nk'ubufindo, nka kumwe byagenda muri Buvira. Ariko bwana musesanguzi, tutararangiza kino kibazo, kuko urumva yuko abashingamateka barinze bahaguruka, ni ikibazo kiba gikomeye cyane. Urabona neza yuko hari ikizova muri uyu mubonano canke irihamagarwa ry'uwo chef d'état major wa Congo mu nama nshingamateka? None adabaza gusobanura ivyo bibazo, yerekane ahantu vyapfira. Igituma tabarasa. Ega nico bagomba kumubaza. Nyene azobisobanura. Niyo avuga ko ata bushobozi afise, inama nshingamateka izovotera uburyo busohoke bagura ivyo bikoresho. Niyo avuga naho ko ari naïveté yabo, hazofatwa izindi ngingo. Kuko Tshisekedi yarabuze umuntu ashobora guha yizewe ayobora ingabo ugerageje kubiraba. Bo. Ko nyamba uno munsi abashingamateka batakunenga uyu ahari na Christian Chiwoyo yaragiye, sikure ko ataho yavuye, ataho yagiye. Ntuhava umenesha amabanga ku bya gisirikare ca Kongo. Tshisekedi ntabwo yabuze abantu bizewe, ntabwo yababuze kabisa. Canke aracapa. Ariko arabubaka. Ah, okay. Ariko arabubaka. Burya rero arashobora ko tubandanye, Benita, ntitumene amabanga. Oya, murashobora guheza point kugira ngo twiveko ntagire n'umuntu. Umusesanguzi yase yabaye timide. Oh. Oya, je ntabwo ntinya mu bantu. Je ntabwo mba timide, ntabwo mba timide. Wowe igihugu urakizi. Ah, igihugu. Igihugu. Ngo ushaka wa mugani uvuga gute? Igihugu uca imiti kikakwima imva. Oh, ari wundi. Beta ashatse kuvuga ngo wanka leta, urwanya leta wanka, iyo ushaka ikazoza utagihari. Utagihari. Warapfuye. Yego, ushobora wumva ingene izuba warapfuye nawe nyene. Bawitanze. No, reka twibandanye dukoreshe umwanya musesanguzi, ndabona amasaha ariko atera yiruka cyane. Tuje kuri kino kirego ca leta baratanze ku basirikare b'u Burundi FNL, mugisha mubivuze ko hama tubone kubandanya. Benita, merci. Iki kirego nanjye nacumvise, ariko byantangaje cyane. Already Tabara yareze igisirikare cy'u Burundi yuko ngo cabasanze ngo aho bibereye ngo mu kirabarasa. Birindiro vyabo. Babasanze ngo aho bibereye barabarasa. Ntawe uzi ko bari bicaye, ariko oje ibi bintu sinje. Yabansanze aho ndi. Atarankubita. Urumva. Kandi naye niyicaye. Urumva rero FDNB yabasotoye. Yabasoto niyo yabatanguye. Ibyo twabikora kubigira kera tukiri abana. Yasanze aho ndi nicariye acarankubita, ntaco naye ndamugize. Uriko uramurega. Yego. Okay, Lady Tabara rero, nyamba ibi vyabaye canke bitabaye, sinje kubihakana ngo ntivyabaye, kuko nabo babonye aho ari bo batabira, ntari cobuza batabatabika. None muntu n'umugwi w'iterabwoba ko bagiye muri Kongo ariyo bagiye kurwanya, sivyo? Yego. Barashobora kubatabira batamenye ko ari na Lady Tabara, bakavuga ati aba n'abandi, kuko hariya bazi ntuvuga ngo uyu ni naka, ngo uyu ni naka, imigwi bari myinshi kandi yaravanganye, sivyo? Yego. Rero icya mbere, sinobihakana kandi sinovyemeza. Narya dusanzwe tuzi neza yuko Leta Tabara canke igihugu cy'u Rwanda bazi ko bafitaniye partenariat guhera umengo mu kwa kabiri kwa 2025, niho twabonye rujya rwandiko yuko bagiye gukorana mu buryo bweruye. Bakorana nande? Na leta y'u Rwanda, u Rwanda rugeze gusohoka mu kwa kabiri. Mu bisanzwe kodi, nta guciriyemo, aho vraiment je suis tout à fait Contraire, mfise iciyumviro gitandukanye cyane cyawe. Sibyo? Uzi impamvu? Ego. Rero Tabara, d'abord kuvuga ko FDNB yabasanze mu Aho birindiro biyicariye. byabo, aho bicariye, bitekerereje, hama ngira barasa. Mani, ico ni ikinyoma cambaye ubusa. Ni ikinyoma. Cambaye ubusa. Ni n'ibara, ni iceyi bambitse leta, igisirikare cacu, urumva? Uzi impamvu ndabivuze uko? Ego. Ntabwo FDNB irarasa n'umunsi n'umwe. Red Tabara barase mu birindiro. Ni ikinyoma cambaye ubusa, enda bikwereke. FDNB iri muri Congo ku bufatanye na FARDC bwo gutuza imigwi y'iterabwoba. Na Red Tabara urimo. Ivyo wowe ntubyivugiye, je ntabyo nzi. No Red Tabara. Jewe mu mihari nzi y'iterabwoba iri muri Congo yemewe, harimo Twimareho, harimo na M23. Red Tabara ntayozi. Red Tabara ntabwo iri muri Congo, bro. Kabura bihakanye. Red Tabara Irihe? ntabwo iri muri Congo. Irihe? Irihe? Tekereza ndababwire. Kagira inkuru. Sivyo? Ariko twe tuzi neza yuko Tekereza ndababwire, FDNB iri muri Congo nka kujya UPDF iri muri Congo. Ituri. UPDF iri hariya muri za Ituri, iriko ifatanya na FARDC mu gutuza imigwi y'iterabwoba iri hariya muri birya bice. Harimo na zande za Za Gumino. No, ADF na ADF na sivyo? Mugabo mu migwi y'iterabwoba iri muri Congo, nta Tabara irimo. Niyo mpamvu mvuga nti rero nkamwe FDNB yoramuka ifashe umwanzuro wo gushaka guhiga Red Tabara, c'est très simple et clair, irazi iyo yobasanga. None ugira ngo FDNB ntizi ko Red Tabara ifise ibirindiro mu Rwanda? Ibyo ari utabizi. 2015 bavuye ngaha, umugambi wabo mubisha ubananiye, bagiye he? Bari mu Bagiye mu Rwanda. Rwanda. Kugeza naho wanashaka, pour le moment twese tunazi yuko niyo mbare ari muri komite ijeje gucunga ubuzima bwa Muri Kagame. protocole. Muri protocole yiwe, sibyo? Godefroid Niyombare, uwari ku isonga ryabo, sibyo? Rero twebwe nka BF, nka BF, Ntimwemeza yuko Red Tabara iri muri Congo? Mvuga. Yes, reka nonge ndabaramutse bakunzi ba BF na Kodi Empire. Nonge ndabaha ikaze mu kino kiganiro ubwo tumwe tuyage twakoze ca kibiri mbe n'amashiga atatu tuhaje. Trio. Nuko rero reka ndabaha ikaze kugira kandi nonge ndabaramutsa, kugira ngo mushobore kuba mufite agatebe mwicare mwumve ivyo twabateguriye kuri uno mwanya canke kuri ano masaha, kugira ngo ushobore kuba woduha kandi uvugira kandi like, uhereze itiro abantu badashaka kumva ikiganiro. Ndabaha ikaze rero, reka nongere mpe ikaze kandi abasesanguzi turi kumwe muri studio. Reka mpere kwa Codido Black abaramutse, hama yongere abaha ikaze ana aramutse. Merci beaucoup, MC Benita. Abakunzi ba BM4 ndibaza bamaze kubona ko twahashitse, abakunzi ba Kodi Empire, n'abakurikiranira hafi ibiganiro tugenda tubashikiriza umunsi ku wundi, turabaha ikaze rero muri kino kiganiro. Ni ikiganiro tutaza kurambirana cyane, ariko tuza kuvugamo ibintu bike vyiza. Ico twobasaba ni ca kindi nyene, nuko batora agatebe, tukicarana kugira ngo tuyage. Harimo ibintu vyinshi kandi hariho n'ivyo ngaha mu Burundi tuza kuyaga ku bijanye n'umutekano. Ndazi muraza kuryoherwa, turaza kuba ni ukubahishurira, turaza kubabwira vyinshi ku bijanye n'ivyo mutaramenya. Ego. Ego, reka ndamuha ikaze umusesanguzi nawe. Asante sana. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Reka ndamutse abakunzi ba BF aho baherereye hose, nizere ko bagize ibihe byiza. Ariko kandi mukomeze kutwihanganira kubera ko ntibyakunze ko tuboneka ukuri kwamye bitewe n'ikibazo cy'umuyagankuba. Uyu munsi twari twagambiriye ko twabaha ibiganiro byinshi cyane, ariko mwabonye ko n'ikiganiro twabaha bwa mbere twabikoze mu buryo butameze neza bw'amajwi, bitewe nuko. Twabivuze kumbura abatabimenye, niyo mpamvu dushimye kubigarukana, yuko twari dufite ikibazo c'umuyagankuba, bituma rero dukora ikiganiro dukoresheje amajwi gusa tutagaragara. Ariko pour le moment ça va. Ndiko ndihereza ka Woka Joyce. Woka Joyce. Yego. Woka Joyce. Abantu mwakihereje, mwarakumvirije, mwarakumvise. Nakamaye koko Dido Black. Benita yagatiye. Oya, aka ni agatobe. Ni akantu kabamwebwe musesanga. Oya ye. Yego. No, kitwa Woka Joyce. Woka. Woka Joyce. To work. Abantu bakora Bakora cane. n'agatobe k'abantu dukora tukaruha. Suko. C'est vrai, aka gafasha ibintu byinshi. Kararuhura, donc karafasha ku muntu afise fatigue physique. Karafasha digestion, karatuma amaraso atavura. Ni byinshi. Nibaza ko bene kugatunganya vuba bazoduha publicité ibumbiyemo vyose, tuyihereze abakunzi ba Binfo. Ego. Nuko. Abazokihereza baze bakihereze bazi akamaro kabo. Exactement. Neza cane. Exactement. Nuko murakoze cyane basesanguzi, kuri byinshi mutubwiye, kuturamutsa no kutwakirira abo tuguma tubane. Reka ndamutse cyane cyane abantu mukunda kubana natwe mudahengeshanya mu biganiro uko tugenda tubitanga. Ndamutse abazarenda aho bari, ndaramutsa cyane Karasanyi ka Mwasiyo nubwo yabutse. Karasanyi ka Myasiyo ntiyabuze, ari mu kazi kenshi. Tukimubona kabisa Hariya cyane ku marasa. sibire ko rwakanze. Hariya ku marasi. Byari twavuganye, nguma numva biturika. Ibiturika vyinshi. Cyangwa tuba mugabo wowe tubabona kurokariza abandi ntibatwara telefone kuri front. Ego. Yataye. Nuko reka rero twinjire mu biganiro nyezina musesanguzi. Ariko kandi rero sinzi ko amakuru naronse mwe muba mwayamenye. Sinzi ko mwamenye yuko délégation y'aba bakongomani baza, mvuge abari muri opposition ya Congo, baba basubiye inyuma. Bon, bariya amakuru turafise baratashe. Ariko ngo Mugabo rero igiteye amakenga nuko bariya bene wacu barakunda inkumi gose. Yewe ga yewe. Batumye umva basize amahoteli yacu azimvye. Yaciye aduga ibiciro. Mumbabare gato, ndabona ko Dina afite ikintu yagiye kwivuga. Mumbabare Ahubwo gato. iyi ngeso barashobora kuba bayikuye mu Rwanda, Oya. ko je hari amakuru mfise yuko boba baje bazanye abana beza. Yewe yewe. Ego. Ari sérieux kode. Je ndabarabye nabo kandi niwe wanabivuze ati burya hari Yego. harimo abantu bakuze Iwe ntiwabona bamaze ku muhanda. gusesa kangohe. Mugabo bazanye Ariko baje bizanye utwana. Ariko Dina arashishe. Yewe Iyi ga ngeso, yewe. iyi ngeso. Oya, ubusanzwe ntabwo je sinovuga ko bayikuye hakurya akanyara. Oya. Bayikuye. Nabyo byoshoboka, ntawe biharira. Kandi nta n'uwuharira ko badakunda inkumi. Mugabo ku makuru mfise ni uko bano bagabo basize babukinze amahoteli, ndakizi vraiment. Ngahe Yego. muri Bujumbura? None yo kugaruka batoshikiramwo. Je ndaperereza hamwe abantu, je ndaganira n'abantu. Aba bagabo byanyibukije hariya mu Cibitoke aho bita mu Gasenyi i Buganda. Buganda twaba tugura brochette 5. Hewe. 500 francs. Reka hatangure guca abakongomani. Yewe ga yewe. Kiraduga. Ubigeze kuri angahe wibaza? Isumbye i Bujumbura. Kabisa. Umucopo twagura 2000, ubu ni 8000. Umunani ayo make. Jameruka bake. Aho umukongomani aciye rero. Kubera ababene wacu rero urabona no ngaha baciye amahoteli aciye. Aciye aziye. Bayadugije. Kandi rero aba bagabo basize babukinze bazokigarukira. Yewe, barakunze mu Burundi. Barakunze Uburundi. Wow. Ega bazava basanga bibagiye n'ivyari vyabazanye. Erega nyene umanzi bya politike baranabivuyemo. Barabishize hasi. Ariko mumbabarire ntituryoherwe cyane n'inkuru. Nimba barakunze Uburundi ni vyiza. Ba Burundi barabukunze Ni cyane igihugu rwose. kigendwa, ni igihugu c'amata Barabukunze cyane. n'ubuki. Hari akantu iyo babatwara mu gasumo bagatembera. Bagatembera, tukabatwara ku mashuri akoga imyaku. Oya, burya abakongomani aho bageze hose mu dusanguzi, ibintu byose biraduka. Bako na makuta. Ibaze tugenda kuri twebwe abanyeshuri. Wanasema makuta. Inzu zaraduze, tuje kugira ngo twige, Ibaze. twasanze inzu zaraduze kubera Ibaze. iki? Abakongomani. Twibandanyirize, burya mwarimu ntwa mwanya gatoya ntarabwira abantu vraiment Ibyo tugiye ibyo tuma kuganira. turagire hamwe. Ntivyari ibyo kari agaciyemwo. Reka rero nishobore kuba nabamenyesha ibyo tuma tuyage muri uno mwanya turaza kurabira hamwe. Beni, wa muntu muri mu rukundo Oh, Eric. Eric. Yanditse ati: "Muduhe amakuru mutabogamye." Oh la la. Eric, nta kibazo kabisa. Sibona commentaire yiwe vraiment. Nani bagiye Eric naramwemereye ko, niwe muntu umaze guha umuhango kuri Benita. Aze tumushingire Umurundi. Kabisa. Ndi ready kabisa kuri Eric. Ndazi neza ko ehana ya Twibandanyirize none. Nuko yanadusuhuje birenze kabisa. Eric, tubabariye, ntabwo twari twayibonye, twari twaryohewe n'inkuru. Komera cyane. Ubwo reka twinjire mu kiyago nyezina. Ah, Imana ishimwe ko dukurikirana, udusige na like, iki kintu cy'ingenzi. Imbere yuko ahubwo baranyibukije, imbere yuko dutanga ikiganiro nyezina, mumfashe, turi benshi ku murongo. Ni mumpe like vraiment. Commentaire za musesanguzi ziraza mu nyuma, ariko mwampaye like cyane. Bumvirije ibyo twavuze. Neza cyane. Nuko ubwo rero reka ndabashikirize ibyo tuyagire hamwe. Turaza kurabira hamwe amakuru ya Minembwe avuga Ni igisirikare c'u Burundi kiramutse gishatse kurasa Red Tabara, kiriya zoco basanga apana muri Kongo. Cyo yisanga mu Rwanda. Apana muri Kongo. None muri Kongo, wowe kuva ko bari muri Kongo, bari muri iyo location? Nawe uvuze, reka ndakwishuri. Umbwire location barimo. Co wari uvuze muri Kongo, nanje ndabwira location barimo mu Rwanda. Uvuze yuko FDNB igomba guhiga Red Tabara, yo yihiga Neza cyane. mu Rwanda. Neza cyane. Ivuze ngo mu birindiro. Yoba ari ingenda muvano kugira ngo itere u Rwanda. Yego, kuko turabizi neza yuko mu Rwanda ata mashamba baforomeyemo Red Tabara. Mu Rwanda Umviriza. Nuko bakoze ama recrutement, Ntavyuzi. barabaforoma hama barungika Oya, muri Kongo. Ibyo utazi birabaho. Reka ndakubwira ikintu kimwe. Umuntu adukurikirana ari mu Rwanda, aha za Kamembe, za Cangugu, Cangugu ya. Aca mbeshuza, n'est-ce pas que ibarabara rigenda Kigali riva aha za Kamembe rigenda straight ryugawe? Ubu babanza gukonturuna, bagenda ibirometero birenga 300 mu gihe bahora bagenda ibirometero 160. Ryugawe kubera iki? Aya makuru ntawe ufise. Amakuru nayo ngiye. C'est ça, nuko bariko bahamenyerereza insorensore bateganya kuza gukoresha kurasa Uburundi. Urumva? Yego. Erega abaroberi si iminsi yose bategurirwa mu mashamba. None nk'abajya bihevyi bo muri Somaliya, bajya ba Shababu, bakora ama formation mu mashamba he? Hari amashamba ahari? Si mu Oya. bugaragwa nka burya bwo kwa Kagame ngaha. Urumva rero aba Red Tabara, wewe kuvuga ko bari muri Kongo, bari hehe mu gihe biki? Bari muri Fizi ko Muri Fizi. Rwandiko bavuze Muri yuko Fizi hariho twimareho, hariho twigwaneho. Rero Muri bisigura Fizi. yuko na M23 atayiri. M23 ntiri muri Fizi. Ko vyakomeye, izi mvugo n'imfobekano. Nta mfubikano zamumenya iyo muri mu bintu zamubyinjiramo neza cyane. Muri Fizi hariyo twimareho yonyene. Yonyene. Hariho na za Ngumino, hariho ijya mihari y'Abanyamurenge. Urumva, mugabo tuzi ko uyu muhari w'iterabwoba witwa Red Tabara uri mu Rwanda. Ega mwe nuko mudakurikirana amakuru. None aho sinzi impamvu kudutayazi. Ahubwo jewe Aha iCangugu. Cangugu ndabizi. Déjà bafise n'ama base Ndabizi. militaire. Ndabizi, iyo base militaire ndayizi. None uzi ko bahafise base militaire, ubarondera muri Kongo gute? Niyo mpamvu nakubwiye nti rero FDNB iramutse ishatse kurasa Red Tabara, mona. Erega ni nk'uko Abanyarwanda bavuga yuko FDLR iri mu Burundi kandi atayi. Oyaye, Abanyarwanda ntaba FDLR bayikurikiranye he? FDLR Bayikurikiranye muri Congo. Kandi bavuga no mu Burundi kimwe. Barafise na droit de poursuite kubera ico babahamishije. Kuko batayikurikiranye mu Burundi bafise iyo droit de poursuite, mon ami, mon ami. Ariko no mu Burundi barabishaka nuko babura aho babica. Ntabyo bashaka. Mu Burundi icyo bashaka ni giki? Bagomba gutera Uburundi bitwaje ngo ni Red Tabara iteye Uburundi, ngo ni Abarundi ku bwabo. Mugabo nagomba ndabamenyeshe ko ibyo byose barimwo twarabihinyuye, turabizi. Urumva, nibaje bareka kwihenda. Ibi nk'Abarundi b'umutima turabizi cyane. Bivuze iki? Ibi byose babesha ngo urumva ngo bagomba kuzova ngo hariya ngo mu misozi kujya bagiye No kujijisha. Gupozisiyona abasirikare babo aha za Minembwe, nako sorry, aha za seu aha za hafi umupaka wa Kongo n'u Rwanda. N'u Rwanda, aha za Kamanyora. Kamanyora. Urumva ngo bazoze direct ngo ni Red Tabara. Turazi ko bari ngaha aha Icangugu, turazi ko bari ngaha za Kamenge. Burya ibyo babikoza byose, inkona ziba zibari Ziba zibaraba. Zitanga raporo umwanya ku mwanya. Urumva aha uku kuntu baguma bamenyereza izo nsorenso n'ikitusa, barihenda. Ndakubwiza ukuri kodi U Rwanda mbugwa wa wundi nirutihana ngo rureke inzira zarwo mbi. Iyo mvuze u Rwanda, mwumve akabi ka FPR Inkotanyi. Bigiye kubayangarana, bigiye kubabana urudubi. Ntakubesha, nubwo bigira ngo ni ba Kagarara, ni ba Gapine, waraye bagiye kuraswa, bagiye kuraswa. Bakagarara. Babavunagure. Uko ni ukuri. Cyo muzaba mumbwira. Reka Hari ikintu twibandanirize. Wari uvuze, Benita, mbabarira gato, yuko ubwo Red Tabara iri mu Rwanda, c'est vrai, je navyemeye. Sinzi yuko abadukurikirana nabo bavyemeye, baza kutubwira. None babiharira gute ko je ndabaha n'amakambi barimo? Ke tukaba tuzi neza yuko u Rwanda, mu gutera Uburundi, bivugwa yuko rushobora guca hehe? Rushobora guca muri Kongo. Tuvuge ko bazoba baciye kure kandi biba bivire mu Rwanda, bo kwicira mu Kirundo cyangwa Kodi, kwicira hari imitwe wowe utari kuramenya iriko irategurwa, sivyo? Ego. Bariko barondera inzira yo gutegura ngo baronke inzira bashisha nk'abagwanyi babo. Mugabo vyanse. Ubu rero inzira ihari ni yuko bagomba kuzotera akavuyo muri irya misozi, barase barase gushika aha za Kamanyora. Kwigirisha. Hama abari ngaha za Cangugu ngo bace binjira mama ngo kimesha mama sha. Ni mu Oya. Tubandanye. Si irya mbere bazoba bigize kandi si irya kabiri. Kuri The Black. Birasanzwe. The Black ni Merci. Jewe je navutse, nubwo twama tubabwira bakatubona nk'injiji, bagiye kuraswa. Kagarukize ngaho. Reka tubandanye musasanguzi, dukoreshe umwanya. Abataza gutahura baraza kutubwira ngo tuzobisubiremo ku munsi w'ejo dufise umwanya biramvuye, kuko urabona ko n'amasaha ageze kure. Reka duse nk'abaja kuri no point irangiza ikiganiro. Musasanguzi, utubwire ese vyoba vyagenze gute ngo Irani na Amerika byongere gutana mu mitwe? Vyagenze gute? Bigamije iki? Bimeze gute? Bo, ibi bya Irani birahambaye cyane. Izi ntambara za Irani na Amerika, naravuze ko nabivuze kuva kera, narerekanye yuko zama toujours zifise, ndabivuge, zigirira inyungu twebwe abakano karere cane. Narabivuze kenshi kubera ko iyo hariya hariko haba ziriya ntambara, bituma twebwe hano turemuruka. Kuremuruka mbwa siko mu gutaha. Nagira Ahubwo tugira ingaruka mbi. Ingaruka mbi cyane. Ziriya ntambara ziriko ziraberamwo hariya. Okay, mwebwe nuko mubitahura. Twebwe turi muri géopolitique, ntabwo turi muri économie. Économie. Twe turi muri géopolitique, sivyo? Bimeze gute rero? Je veux bien, hariho muri izo nzira muriko murabivugamwo ibyo duhomba. Ibihugu byinshi birahombera byinshi cyane, si vous voulez bien, nk'ibitoro n'ibindi n'ibindi. Amagazi. N'ibindi, sivyo? Tusa mugabo kumwe nababwira, sinzi ko muri ko murabona ziriya ntambara ziriko zirabera muri bijya bihugu bya Irani, Israeli, sivyo? Zonona ibintu byinshi cyane, zonona ibintu byinshi cyane. Ariko twebwe hano, iyo habaye gusa agafrappe k'umwanya muto, hagapfa abantu bangahe bo muri za ntoranywa za Kagame, baca bavuza fode. Ndabeshe none? Iyo umuntu agomba ati Baca bagira fode. Brrr, firimbi, arbitre. Yamayamanika. Rinda tujye muri VAR turabe warenze amasezerano. Urumva, muri cessez-le-feu niko bica bigenda. Mugabo muze mubirabe neza, iyo ziye ntambara zirimo monami, no ngaha turatabira. Turatabirana. Nta wuvuza fode ahaba. Nta n'umwe, ntawubaho. So rero niyo mpamvu mvuga nti rero bijya bintu Kagame bamukoma agakoma induru, hagira kaba akagira ukuntu kuriya. Izi ntambara zibandanije, bazomuhonyora. Mbeshe, bazomuhonyora atacamira. Kandi si kera, kubera ko Kagame yateguye gutera Uburundi kenshi. Aguma kwega ibirenge, akwega ibirenge. Yavuze kandi ndabisubiyemo. Ariko rero Agiye kuraswa Beni ataronka gitabara, kuko abo mutabara nabo bariko barondera ubufasha. Kubesha. Ariko ahantu Ivyo sindatahuye. birumvikana. Ntatahura gute? Sindatahuye. Ni bande bo mwatakase ko tuziho ko u Rwanda rute, donc rakavuga mu mvugo rwataka canke se rutera, rudaterwa? Rudaterwa. Ihe, ni bande bo mwataka? Iyo bavuze u Rwanda, wowe utahura iki? Ntutahura Abanyarwanda? Yego. None nta Banyarwanda bari inyuma y'u Rwanda Benshi. bakeneye gutaha kandi bakumbuye iwabo? Ture ni kakagwi batubwira kifuza. Si akagwi. No. Akagwi ni ak'inkorabara, akagwi ni aka M23 No mu n'aka RDF n'agatwi marembo. N'umugwi. Si akagwi, n'umugwi. Kandi munini. Uriko gutegura kuhoza bene wabo. Nibo baba bavuga. Nshatse wumve ngo ego, u Rwanda ruvuga ngo ntiruterwa. Ruratera rwose. Ako sha, nta mabo bateye bombe ntikorokera ku Rwanda. Za Rubavu zaraguye zirahitana n'abenegihugu. Warabyumvise? No mu Bugesera barirashe muri iyo minsi, ariko basigaye bamaramara rero. Barazi ubwenge. Basigaye bagaba ibitero. Kera bariga baka ibitero, bakabipromotinga bikaba ikimomo, mugabo ubu bariga baka ibitero kakaba kamizwe n'ingoma. Nabone bakibagira kubipromoting. Si ukuvyibagira, ahubwo uko baba babiteguye siko bigenda, bagaca bamaramara. Ntitwavyamamaza, tugaruka tuvyihoze. Nibi rero, hariho Abanyarwanda bagomba gutahuka iwabo, bakumbuye. None bajya rero bajya. Ni nk'aba Barundi batubwira ku munsi w'ejo heze ko barinjira. Navuze nti M23 na Twigwaniye, twese turazi ko bafise amadrone, hari utabizi? Barayafise. Kandi usibye afande Rugabo yabihakanye ko atazo bafise, mugabo ba Lawrence Kanyuka na ba Ngoma batarapfa n'abandi baravyemera ko bazifise. Baravyemera. Bababajije bakavuga ngo bazikuye hehe? Muri FARDC. Niko bavuga. FARDC ngo inatuhaciye, ngo niyo ngo itwaruma. None gasha, nimba FARDC yarashoboye kwaruma M23, tukaba tubona bajya Abanyarwanda bamaze imyaka n'imyaniko mu buhungiro bari mu malocalités arimwo M23, kuko M23 yoyo tutubona kiri kiraruma FDLR, kubera iki? Nimba Wazalendo yaragendanye na FARDC ikaba imfunguzo za stock, ikabatwara amadrone, Wazalendo cyagiye baba ngo baribye amadrone, kuki FDLR iyo itoba yaribye amadrone n'ibindi bigwanisho rutura M23, hama ikazobyifashisha ikiratabuka iwabo? Tout ça est possible. Rero niyo mpamvu navuze nti Kagame bijya yiriza rero bamukoze ko agakoma induru. Arira nk'upfuye. Aho bano bana bagiye gutahira iwiwe, ntagire ngo bijya ibibazo bibomora. None bijya bisumba ibyo muri Israel? Oya, na Gaza. Bisumba biriko birakoroka muri Iran? Wapi. Kandi birakoroka, Abanyamerika barorera, ururimi bakabaca bakarumira. Kwa Kagame hoho, aha tuba ari nk'umuntu ahonyoye icema. Icema. Icema ni iki? Ikiyoro. Kwa Kagame bariko barakoragura bijya ajya amazu bizomera nk'umuntu abona icima. Icema. Ikiyoba. Ah. Ikaranga. Iyikaranga. Canke iryoshye. Wana guhonyekera ngene bigenda umva pufu. Icikamo kabiri kabisa. So niko bimeze rero. So zirya ntambara ziriko ziraba muri biriya bihugu. C'est vrai, ku bantu nuvuga twarenganijwe hano ni avantage muri zino ntambara turimo, kuko urumva ico gihe Trump ntazoheza ngakoma induru ngo abuze ifirimbi ngo fode. Urumva ngo ibiki n'ibiki. Nimba bijya biriko biraba muri Israel, araba Trump n'Abanyamerika babibona ntibashobore kuba bo bivuga, bakavyibikamo, Kagame niki? Kagame aratumye cyane gusumba Abisirayeli. Oya. Ingorane, reka numva tworangiriza ngaha musesanguzi. Jewe Ariko turangize, umusesa ngo yatubwiye ngo ubwato ngo bwibwe ngo mu kiyaga ngo bwa Fendendebe, aya makuru urayazi? Aya makuru, ikibazo, ikintu umuntu yovuga ni iki: hariho abantu mw'abantu mwe bakunda kwishira ku madisi. Ku madisi. Hariho ibitoto. Kandi bari ku mitoto. Oh. Amadisi yo ntabizi, najya amasahani ameneka y'ibumba. Urumva ye, twebwe iwacu aho nakuriye bahita ngo ni amadisi. Amadisi kabisa. Hariho abantu rero bishira ku madisi kandi bari ku mitoto nk'uburobe. Uburobe buratsinze musesanguzi. Urumva. En fait, jewe inkuru aho nayikuye, bavuga ko ngo M23 ngo yashimuse ngo ubwato bwari muri Tanganyika bwa FDNB. Hari umuntu akibaza kino kibazo: M23 iba muri Tanganyika? Ubwo batashoboye gushimuta bakiri Bari muri muri Uvira na za Makobora, bagomba bagushimute basuye muri Nord Kivu, bagutwara hehe? Batware mu En fait, Rwanda. Ni vya bindi Makoroni yagira ejo ngo bashatse kumuteranga ibisasu ukubera ngo ubuhinga bwiwe ngo arabikwepa. Bya bindi bya ba Kagame bavuga ibi na biriya kugira berekane ubuhambazi bwabo yuko bakomeye. Or n'ibintu byo M23 yakoze, M23 yashatse kwerekana ko ihambaye, ikomeye. Yiba ubwato. Yibye ubwato. Bwa Yabutwaye gisirikare he? Nahone. Yabutwaye he? Ujya mu ntanditsi ijya nkuru ni propaganda. Propaganda kabisa, sibyo? Ni ugutera muhanda. Ne ngira ngo yabuze continent atanga uwo munsi, acavuga ati kanandike ngire ntere abantu kamorali. Umusesanguzi, reka tuse n'abarangiza ikiganiro. Amasaha ageze ku masaha, nako amasaha Ageze aragiye. kure. Amasaha aragiye, urumva ko ntamwe no kwimvura mu isahani. Umva ko biba byakomeye, ariko jewe numva umenga ntabwo gusoma commentaire. Abantu bararyohewe ko tubasomeye commentaire, mugabo nanje babibuke yuko ndyoherwa mu mpaye like. Ndaryoherwa mu mpaye like rero, mugihe mutazimpaye commentaire ndazihevye uno munsi. Batumye like. Yego. Rero uno munsi ntazisoma ataziguhaye. Oya. Ntibanyarutse. Oya, turashaka kurangiza ibiganiro. Badukorere Rero umuti. nabashimiye, banashima nuko nciye ndabibona ko barabiza kureka tutamenye. Oya, bavuze ngo hari igihe baryoherwa n'inkuru bakibagira kugira like. Ubu rero inkuru tugiye mu nkuru zanyu mwatubwiye. Turabe ko twuba twahujije ivyiyumviro, abatubajije tubishure. Rero mukumviriza ibyo tubishura, nimuduhe like. Kandi like ni kuko kabiri. Nigurwa vraiment, ni ukuri. Ubu yikuye ko iyo Uko washize. duhinduye sije tuzibutse bagira like, uko duhinduye bagira like. Ego. Kuri aba baryohewe cane. Abaryohewe cyane. Tubandanye. Ngo ngaha Dubai turabaramukije amahoro cane. Muri Congo nico bazi, ico bazi Ni ukurya no gusambana. Ni ukuri ico barakizi pe. Je mbana n'Abakongomani ni kumusa Kumusasa. Ngani Santiago. Kumusasa ni hariya Ingozi mu Oh, kambi. okay. Ah, komera muhezagigwe. Ikirere ca Minembwe kinuka ibiziga vya Kagome, murantunza kabisa. Nibahonde nibabahonde bibure. Nairobi turabumva gatanu kuri gatanu. Oh, karibu muduhe amakuru, merci. Ngo Benita, Ntugashakwe n'umuntu N'umukongomani. N'umukongomani ukuri pe. Ya, ni Santiago yavyanditse. Merci. None yavuze ati Kodi, ntabwo u Rwanda rwicaye ku muriro, ahubwo urupfu nirwo ruriko rurabakwega, kuko ngo amatwi ari mu rupfu ntiyumva. Rero jewe icyo mbona ni uko mu minsi iza ndabona Uburundi bwaguye imbibe zabwo mwirengane. Merci Minembwe. Ngo Abarundi. Ubu ni Sabrine. Ok, merci. Ndabaramutsa Kodi na Musesanguzi, mwarahezagiwe n'Imana, turabakunda cyane kuko mutubwira ukuri mwatohoje, ntimumeze nka bamwe ba Kagome. Merci. Undi yavuze ati: "Ndabaramukije bamenyesha amakuru, jewe mfise ikibazo, mbega Kongo irafise inama nshingamateka na nkenguzamateka? Nimba bihari koko bakora iki? Chef d'état major Habuziki akubwe? Jewe ndi Dubai, mugabo ndi mu gahinda." Birangira biba ko twabivuze ko none. Yo. Yavuze ko Uyu muntu vraiment, uyu muntu yandamukije, ni mundamutse. Asher. Sabiyumva bwashitse. Nuko. Undi yanditse ati: "Biyonfe, turabakunda cyane kandi turabakurikirana cyane, ariko tubabaze ko Benita mu munyegeza nimwo twerekana rimwe kweli." Vuba vuba turaza. Aravyumva. "Muri aho banyamakuru beza, ntawe usezerana n'igihe, uko mwatugezeho amakuru kose twabyakira." Cyari cya kibazo kubera mwatanze amakuru mu buryo bwa voix voix off, kubera ko ikibazo guverinoma ya Congo irasinziriye gute? Indege ziva mu Rwanda uko zishaka zigatera Congo, nabo ntibazijabutse Kigali batere nabo mu Rwanda kibe kibe kwindi mpano." Musesanguzi, mu nama nshingamateka bo bagomba kubwira chef d'état major nawe azarazijabutse. Nk'uko uwo muntu abivuze. Yego, bishoboka. Ah, okay. Ejo koroneli w'Uburundi yavuganye na Robert TV, ambona bidakwiye ko abasoda bari ku rugamba b'Abarundi bavugana na n'itangazamakuru. Ah, urakoze Iki cyane. kintu wowe wocemeza none? Wowe wocemeza ko ari umukoloneli wundi avuganye na Robert? Ashobora kuba ari umuntu yakreye. Usanga ari n'umuzarende. Kuri discipline abandi bafise. Sinibaza koroneli w'Uburundi. Bisivyo. Reka, reka, reka. Okay, mugabo twigerageje kumviza ivyo yavuze. Oh, yavuze yuko Abarundi bakora byinshi bakavuga bike. Kumbure hari byinshi yabayemo timide, niyo mpamvu tuvuga ko Kodi, tureke n'umusirikare kuri front line. Nta musirikare w'u Burundi twahamagaza muri studio ngo tumuganirize ku by'intambara. Niyo kwemera. Ntibibaho. Komera, komera, musanguzi na Benita. Kireze général de brigade. Arashobora kubivuga. Gatuza, baratuza plutôt kubera ari umuvugizi. Sawa. Yego. Mukomera, komera, musesanguzi na Benita na Kodi. Hama ntako mutagerageza kutubwira no guhanura, ariko ibibwa bikurikira imbwa mugenzi wazo, so abakurikira Kasamusure bazokomeza. Mwirambere cyane, merci. Wowe. Ni Kamari yagarutse. Imana kubatse ntigaragara. Commentaires ziwe nitwo zigakoko cyane. Muri make benshi banditse bashima. Rero itabara ngiri mu Rwanda, FARDC, FDNB, waza ntibahanga na M23 bariko Ntibahangana byashize kuvuga na M23 harimo n'Ubufaransa. None ko Kagame yemereye Uburundi niyo mbare, akemerera nanga yivuza Kongo ko vyamunaniye, azobashira hehe? Ntibazomwibambira? Oho. Kajya n'agakara yibitse. Uvuze neza, wemeye ko Twigwaneho ariyo yakubitiwe mu Minembwe. Avuze ngo yabakubitiye mu Minembwe we sha Eric. Ni Eric. Oh, pardon. Ndabakunda cyane, mwaraduhumuye, umukama abandanye. Abampezagirira intambara ya Kongo, Tshisekedi niyayiheza ndabasabiye umudari. Merci beaucoup. Neza cyane. Raba wa muntu avuze ngo: "Ese Uburundi ubwato bwanyu bwari bwaraburiwe irengero bwarabonetse? Erega umunsi Uvira twongeye kwinjiramwo, Bujumbura tuzarara tubafashe mu minsi 2. Nous allons prendre Makobora." Ariko jewe Eric. Aho niho gufata akaboye gato ugatera mu mutwe w'intare yisize, gufata akabi ugatera ku mutwe w'intare. Erega Kagame arabizi ko nibashika Uvira mbugwa barafinda, bakanasoroma n'ururengarenga ruteye ku butaka bw'Uburundi rwataye, rwarenze imbi rukaja hajya muri Uvira. Arazi izo bikurikira mu Kirundi. Erega yo novuga ko guverinoma y'u Rwanda itabwiza ukuri abenegihugu, kuko iyo aba ibwiza ukuri abenegihugu, nk'iko mateni twari kuyibona. Bisigure ko hariho byinshi babahishije. Cyane cyane. Yego. Ndabona uyu Anastasie ngo nibagerageze binjire barabe uko ingabo z'Uburundi zibameze. Cyane cyane. Amajambo make n'ibikorwa byinshi. Burundi bwacu, Burundi buhire, FDNB hongera injavyi muvunire mu nkokora. Ah. Mwiriwe neza bantu banje, niriwe mbabaye kuko nari nababuze. Imana mushobora byose izo zorokora akarere kacu iciye ku Burundi bwacu. Mwaraheza. Amina. Plus de 80 Iran nayo yihora ahantu hatatu ariko hari Hari stratégique. Mwiriwe neza Sebarundi, Oya, i commentaire ndayisoma. Ubwo nanditse ngo, yanditse ngo te pure zero, bisobanura kwandika Point point zero. zero. Ngo Sebarundi yakubisiwe point zero, baramumanukana, bageze icyo babuze icyo bavuga. M23 yatwaya ubwato mu Sozi iriho. Umuntu sinzi yuko ari muri groupe ko tumuha amafoto, ushobora kuyamusangiza canke Etienne. Adukontakte. Etienne, joining your group y'amafoto. Inyishu yayo y'ibibazo ufise ico ubona. Ubwato ngo babutwaye mu misozi. Uyu wacu avuga niyo babutwaye ubwato. Nta babutwaye ku bitaro. Benita ngo bamusanze he? Mhm. Murantwenza pe, uzi ko nari nibagiye j'aime, mpise ndayikora misi. Yo. Mukomere, hama wa mwigeme yasaba leta ngo tubarongore, umwe wakoresha ikiganiro Benita, birangiye nabi ariwe atawe muri yose mu gaswi. Commentaire sinzi Ivyo yakunze kuvuga. Ndabaramukije, nsanze ikiganiro giheze, ariko nizere ko cagenze neza, nzogikurikirana ejo. Gusa hari amakuru nakurikiranye kare avuga ko ubuzima mu Rwanda bwazimbye birenze urugero: amazi, ibitoro, ivoka, ongera ko ibiharage na bya biraya bavuga ngo ni Ruhengeri, n'ibindi n'ibindi. Vyategerezwa kuzimba. Benita ku kazitiro, twese turi maso, tubateze yompi ku makuru meza, merci. Commentaire ya nyuma ivuga ngo: "Kagame mu Shaka kwiki mwabijujume mwavuze Uburundi bwanyu, ntimugasekwe, mufite ingabo koko. Hehehe, bazoze bazona ingabo z'Uburundi. Yes. Yego. Je numva Commentaire mbona nobashimiye. Commentaire zaheze. Zaheze. Reka turangizanye na Patife bavuze ngo: "Hama iyo muduhaye amafoto muzoze murashirako agatext mwandika mutubwira aho byabereye." Urakoze cyane, Patiri Febre. Birahumvise. Reka nshimire mwebwe cyane cyane mwabanye natwe muri uno mwanya wose turi mu kiganiro, mukagira n'ico muterereye, cyane cyane ivyiyumviro canke se nk'ibibazo, mukaba mwabironka nyinshi kuri bamwe bamwe. Abatatahuye rizosubira mu biganiro vy'ejo kugira ngo mushobore kuba mwobaza ibyo mutuba mwatahuye. Reka nshimire kandi Cody the Black, nshimire kandi n'umusesanguzi twabanye. Ndibaza neza ko twabanye neza muri bwa bumwe. Reka nkomeze kubasabira imigisha ku Mana, ndabipfuza n'ijoro ryiza kuri mwebwe mwese. Mwabanye natwe naho butaha ku munsi w'ejo. Murakoze cyane.